kagabayhan mga Taclobanon mabinuligon nga liderato. Ini ang pagkilalahan mga Taclobanon ng pamunuan ng Leyte. Aninungdan, madali-dali kung daupan himbulig hi Governor Icot Pitilla nga ng pamunuan ng probinsya. Pati primero nga syudad din Region 8, bulig ni Governor Icot nakakatagamtam. Ha Barangay 109 ha VNG Tacloban, labot lahining nga road concreting, naging kagapay pa ang lalawigan ng pagpaurupay hanira Barangay Hall o damo pa nga project. Drainage system, street lights, repair Barangay Hall, concreting itong streets, katapos mga waiting sheds. Napaka-ingrato, sigun pa man ni Chairman Larry Larayos, kung isa sa likway niya provincial government ng Leyte, hinuwaray la klaro nga hinungdan. Kung ang VNG subdivision nahunob ang ayudahan gobernador, nakakatagamtam man gihap ang reclamation area ng Tacloban, han kamay na tagon han lalawigan. Ada ko yun na barangay reclamation area, barangay 37, usaha pinakadako nga barangay din na syudad ng Tacloban. Kay naging substantial ang bulig ni Governor Icot Pitilla na nung kitahan kasunog ini nga haros nga tanan nga balay na sunog ini. Pakaya nato ni Mrs. Camuin. Ang primero kong kinita, ang nagrespan yan amo he Pitilla, nga nagbulig haamon din. Ang pamakinahan pati ang barangay chairman. Human kami kasunog, may daginhatag niya amon 110,000 kanan amon outpost. Nakatutok kanulagway ang probinsya. Roy Moraleta, Leyte News Update.